group i apèl KMN Maloya. Ah, in group maloya ke nou resoi se soir sur Kanal Austral dan lémision Parole d'artiste avèk nou, bien sir, hein. In ti pé tar, in mardi soir, ousa nou la désid de vnir in ti kou bat karé isi mèm Bassin Labou. Hein, lé gayar, ah, ou sé le leader, ou sé l'antrénèr, ou Ah, pa antrénèr, leader. Rakonteur, voilà. Sa i ral tout bann la dan in trin, non ? Non, mé plito le leader, mé déza le bann kamarad. É voilà. Voilà. Kisa néna konmsa ? Prézant anou in ti kou, alor. Té, bin, té la na Benji. Benji. Bonsoir. Bonsoir. Apré, néna Ulrich. Oui. Gordon. Ouais. É Brian. Brian. Brian i koz in bonpé osi, li, hein. Oui, oui, banna i èm bien parlé, zot, anfin, bien parlé. Bin. Alor, le group, lé in group ki vien d'ousa, sa ? De Sainte-Suzanne. De Sainte-Suzanne. Oui. Alor, konbien d'tan i égzis, alor, le group la ? É bin, la, i fé 10 an de zoué déza. 10 an ? Ouais. 10 an, in group maloya, mé maloya tradisionèl ou maloya féstif, koman ? Té, bin, tradisionèl, mé dan le tradisionèl, na kan mèm le koté féstif osi. Ah ouais ? É, bin, apré, konm i di tradisionèl, nou parl in pé de tou, mé tousala, nou rès kan mèm dan le kréol, ouais. Ah, donk, ouais, ouais. Sé pou sa mi di le tradisionèl. Le tradisionèl, hein. Voilà. Alor, dé shanson, koman zot i fé, dé repriz oubien sinon, zot i kré osi zot prop morso zot mèm, hein ? Té, bin, nou ékri nout bann son, nou parl in pé sak nou viv, nou parl in pé sak i ral anou osi. Ouais. É apré, bin, konm nou lé in group, nou la grandi dan sèrvis kabaré, bin, donk, nou parl bonpé bann nafèr koman. Ouais, donk, zot néna in ti pé le koté maloya tradisionèl, vréman, hein, maloya relizié, oui, hein, in pé, maloya in pé. Sèrvis kabaré, hein. Oui, oui, oui. Mi konpran, hein, dakor, hein. Ouais, néna in diférans ant le maloya sèrvis kabaré, maloya apré féstif, in ti pé kan zot i zoué dovan le gran piblik, sé in podium, oubien sinon, kan zot i zoué shé kèlkin dan in sérémoni ? É oui, néna in diférans par rapor, bin, sur la sèn, nou fé in afèr pou amizé. Ouais. É apré, bin, dan kabaré, nou fé pou lé zansèt, ouais. Pou lé zansèt. Donk, nou mélanz pa lé dé. Ah ouais. Mé sèlman, de nout koté zoué, bin, nou, anou, pèrsonèlman, kan mèm, nou lé pa, nou sa pa zoué maloya tro, tro kalé, nou, anou, sé vréman lamizman. Si nou lé sur la sèn, fé partisip in pé le piblik. Ouais. É apré, dan kabaré, bin, nou ariv, nou kraz é ziska landmin matin. Bien sir. Voilà. Bien sir. Mé èske zot néna dé min an asié ? Parske ou koné, dan in sérémoni, sèrvis kabaré, par égzanp, la, i zoué tout la nuit, sa. Hein ? Oui, oui. Sa i roul avèk zot la ? Bin, an fèt, kan tout banna i zoué, mé apré, la, li zoué in pé roulèr, hein, sur la plipar dé son, ouais. Donn amoin in ti kou d'min, koman i lé la ? Hein ? Mé kan ou ariv kaz out madam i kri pa in pé si ou, non ? Non. Pa ankor, pa ankor. Hein, non, parske bin, kan ou zoué roulèr tout la nuit konmsa, i fé mal la min, sa. Non, bin, i fé mal, mé la fine abitié. Fine abitié. Bin. La min fine dir, konm dir, na dir yon dedan. Sé sa. Hein ? Konm demoun sa va pran in pios, sa grat kann, voilà, a pé pré koman mèm, ouais. Li abitié, li, hein ? Ouais. Bin, voilà, voilà, voilà. Dopi konbien d'tan ou zoué roulèr, hein ? Sété fransman dopi lé pti, on va dir, a laz de 4 an, konmsa, é Ouais. Dan le san, bin. Dan le san, sa, alor, zamé machin. Non. Ou apa ou shant séga, shant machin, té, bin, an vré, moin, an tan ke kréol, bin, mi èm bien mon ti séga morisien. Ouais. An tan ke kréol, i èm bien séga morisien. Ouais, féstif. Ouais, ouais. Sa, sé pa moin, la, non ? Non. Non, lé bon, mi koz pa, lé bon, dakor, ok. Non, mé mi èm bann shanson, i fé bouzé, ouais. Ouais, ouais, ouais. Féstif, bin, sirtou le koté morisien, mi ral amoin bien, an tou ka. Ah, sé in shoi. Si té la sanm, té larg in maloya morisien, moin. Ah bon, in maloya morisien osi, alor ? Ouais, té gingn largé, mé solman, fo mi komans ékri. Ou manager, ou tout, té pa. Non, pa ankor de projé. Ah, bientôt, bientôt, alor, bientôt. Alor, nou va alé gard azot tout de suite dan in promié shanson. Je peux passer le micro à out leader, hein, é la promièr shanson ke zot la fé, ki apèl koman ? La Rivière. La Rivière. Voilà. Sé in repriz oubien in shanson de... Non, in son anou mèm la ékri. In son zot mèm la ékri. Voilà, é ésplik azot in pé ke moi de janvié la in pé difisil alé la rivièr par rapor na mové tan. Ouais. É gramoun lontan i di kan payanké i vol ba, i tourn la, fo pa alé la rivièr par rapor la rivièr i pé désann a tou moman. Ah ouais. Donk ésplik in pé sa ladan. Voilà, lé bon. Nou va gard sa tout de suite. Lé bon. Lé bon, alé, lé parti. Oh, la lune lé plin dan lo, vèy laba. La lune lé plin dan lo, vèy laba. Oh, la lune lé plin dan lo, vèy laba. La lune lé plin dan lo, vèy laba. Oh, ti zèr pa son manzé, gramoun la, li vé dansé. Ti zèr pa son manzé, gramoun la, li vé dansé. Oh, ti zèr pa son manzé, gramoun la, li vé dansé. Ti zèr pa son manzé, gramoun la, li vé dansé. Oh, ramas la tèt fanm fou la, li fé son priyèr avan santé. Oh, té sant pou moin, Zaza Kelo, pou mazine banna la fine alé. Sant pou moin, Zaza Kelo, pou mazine banna la fine alé. Oh, sant pou moin, Zaza Kelo. Pou mazine banna la fine alé. Eh, sant pou moin, Zaza Kelo. Pou mazine banna la fine alé. shant pou moin, Zaza Kelo. Yo, shant pou moin, Zaza Kelo. Oté, shant pou moin, Zaza Kelo. Olé, a fini vié, shant pou moin, kap mouy an bann, mizèr vin soné. O sangololo, o kilélé, a fini vié, shant pou moin, kap mouy an bann. É, shant pou moin, kap mouy an bann. Ayo, shant pou moin, kap mouy an bann. Oté, shant pou moin, kap mouy an bann. O la fann farine, la farine, la farine, pou mazine mon bann Afriké. Fann farine, la farine, la farine. O fann farine, la farine, la farine, sa. É, yé la. É, yé la. Yé la, yé la, o Lafrik, é, yé la. É, yé la. Yé la, yé la, o Lafrik, é, yé la. É, yé la. Yé la, yé la, o Lafrik, é, yé la. É, yé la. Yé la, yé la, o Lafrik. Olé, a fini vié, shant pou moin, kap mouy an bann, dizèr vin soné. O shant pou moin, kap mouy an bann. É, shant pou moin, kap mouy an bann. O shant pou moin, kap mouy an bann. O la fann farine, la farine, la farine. É, yé la. É, yé la. Yé la, yé la, o Lafrik. Mèrsi. É nou lé ankor la, nou la, nou lé la avèk zot tout. Koman i apèl, KM? KMN Maloya, i vé dir Koulèr mon nasion. Koulèr mon nasion, Koulèr mon nasion avèk tout in lékip. Alor, zot lé rienk a sink isi oubien sinon na plizièr pèrsone? Té, a la baz, na sis mizisien, é inn la pa gingn ni aswar. Bin, la fé in ti koukou, moin. Ouais, Damien, Damien. Ah, Damien, voilà. Damien, li la rat in gro zafèr, hein, Damien. Oui, li la raté, li la raté. Voilà. Mé la proshèn foi, li va fé le néséssèr. Li la pa gingn ni mon le pay la. Voilà, voilà. Eh ben, non, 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 sé ali té pa la. Ah, sé ali té pa la. Hein? Sa mèm. Ah, nou, nou té la, nou. Té bien bon, lé gars. Té bien bon, té bien bon, le pay la, hein. Ouais, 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 ouais. Alor, dé shanson ankor konmsa, dé shanson ke zot i ékri, parske zot i fé dé shanson ke zot i ékri zot mèm, zot, hein. Oui, oui. Na kèlkin avèk zot i ékri oubien sinon sé ou mèm, koman sa i pas, hein? Té, bin, pou KMN mèm, le group, sé moin i ékri. Ouais. Mé apré, banna na défoi zot ti konpozision osi. Ouais. Bin, ke mi pans ke pli tar nou sa komans donn in pé lézot osi la, avèk zot ti zépis isi. Ouais. É koman, bin, Koulèr mon nasion, nou mélanz nou tout é nou gard kosa i donn, an fin de kont. Dakor, Koulèr mon nasion, in group, lé de Sainte-Suzanne, la, dopi 10 an kan mèm, hein. Oui, dopi marmay. Donk, i oi pa zot tro, mé solman la, i vé dir ke zot la komansé dopi 10 an, la. Kan zot la komansé, té ankor in pé dan le bèrso, non? Hein, té ankor in pé marmay, zot, non? Oui, marmay. Avèk kèl az zot la komansé konmsa? Bin, navé, voilà, 9 an, 10 an. Ah ouais, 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 ouais. Donk, i vé dir ke zot na lamour du maloya dan le kèr mèm, zot, non? Oui. Ouais. Mé apré, nou sa pa di lamour, parske sa, sé in afèr d'antré, kan nou lé né, té avèk nou. Ouais. Donk, nou na pa le shoi suiv sa. Zot na pa le shoi. Voilà. Ouais. Mé apré, nou yèm vréman solman, mé Ouais, ouais. Nou la grandi avèk dirèk. Ouais, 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 ouais. É la, la shanson ke zot sa fé tout de suit, la, le morso, la, i parl de koi, zistoman? I parl le mélanz de La Rényon. Ouais. Kom, bin, na plizièr nasion La Rényon. In mélanz nasion. Voilà. Hein? É, bin, ladan, i parl in pé le koté malbar, malgash pou le sèrvis kabaré. Ouais. Bin, nou, kan mèm, nou la ramenn sa. É bin voilà, mi lès azot ékout sa. Mé bon, alor, nou va ékouté, hein, la, hein, avèk, biensir, o roulèr, aou, hein, koman? Benji. Benji, Benji o roulèr. Apré, le roulèr, nou nora ki ankor? Alor, pas amoin in ti kou le mikro a marmay laba la, parske dopi talèr la, li la pankor gingn mikro, li. Ah, ou bat tanbour, ou? Tanbour. Hein, ah, ou té tanbour malbar oubien tanbour saxi, ou bien? Tanbour malbar. Tanbour malbar, alor. Dan roulèr, dan maloya la, tanbour malbar osi? Eh, i mélanz, in ti mélanz. Mélanz osi, alor, hein? Ouais, in ti mélanz. Dakor. Ou shant osi, parske ma vi ke zot tout i shant isi. Hein? Eh, éséy. Hein. É kan zot i fé in shanson konmsa, la poin in lidèr ki shant dovan, zot tout i shant dèrièr osi. Oui, an tou ka, zot i donn la réplik, hein? Oui. Bin, ah, ou sé koman? Oh, non. Le Rich Haïti. Ah, dakor, voilà. É l'instriman ke ou zoué, i apèl? Le tanbour. Tanbour, lé bon. Apré, nou na lot, ah, ou a koté, hein? Oui. Ah, mi koné pa si ou apèl Suprême, parske si out t-shirt la ékri Suprême, ah, mi koné pa, moin, mi... Non, mi apèl Gordon. Gordon. Ah, Gordon, ou zoué koi, ou? Bin, moin, mi zoué Mèt bien le mikro dovan. Mi zoué roulèr, la doum, pikèr, la klosh. Ouais, ouais, ouais. Polivalan, hein? Bien sûr. Ouais. Donk, sé ou ki fé dézord dan bann kabaré la, non? Moin, mi fé in pé dézord, mi zoué la mizik, fé dézord, fé tout, konm i di, anbians. Bin, konm i di, lanbians, sé sa, é nou la touzour èm lanbians, é la mizik, sé sa. Ouais, ouais, ouais. É apré, nou na kisa isi, hein ? Ah, ou zoué de koi, ou ? Bin, amoin, polivalan osi, mi zoué in ti pé kayanm. Amoin, sé Brian. Hein ? Kaf Kafé pli intim. Kaf Kafé pli intim ? Voilà. Eh ben non, le kaf avèk in K ? In K avèk dé A. Ah, ouais, ouais. Sé KKPI. Hein ? Kaf Kafé pli intim. KKPI. Hein, non, mé sé vré, sé pa sa, sé pa sa. Non, sé sa mèm. Hein, non, si. Sé vré, non, non, KKPI. Non, bin, mi plézant, koi. Sa, lé zafèr, sa, lé zafèr bien rodé. Lé bon, alor, hein. É voilà, bin, mi zoué in ti pé kayanm, sati, mi zoué in pé kongas osi. Ouais. Épi ou shant in pé osi. Shant osi, bin, oblizé donn la fors maloya, sé sa. Ouais, ouais, ouais. Maloya, sé, ouais, in pou tous, tous pou in, konm i di, néna in lidé, ali lé la, li la avèk son freestyle. Bin, anou, lé mizisien, nou éséy réponn ali, nou éséy day sak i vé. Ah ouais. É sirtou, nou éséy donn demoun sak zot i vé konprann osi. Ouais, ouais. Parske défoi, ou pé shanté, dan la parol, ou konprandra pa, dan le son, pétèt, ou konprandra pa, mé sak anou, nou va dégazé la. Ouais, ouais. Bin, zot va resanti sa, zot va di, ouais, bin, lé koman vréman, an fèt, koi, tu vois. Ah, ouais, ouais, ouais. É sé pou sa, ouais, maloya, maloya, ziska la fin, ma défann ali ziska la fin. Ah, ouais. Ah, ou sé dedan ? Ah oui, ma pa kayé, ma pa kayé, hein. Ouais. Mé mi la gra pa. Pétèt in zour mi nora, mé... Ouais, mé sé koi son problèm de kayé la ? Parske li la pa ékri rien ou ? Non, voilà, la pa ankor, la pa ankor. La tout dan la tèt. Voilà. Lé bon, alor. Ah oui, sak flèr son sézon. Sak flèr son sézon, hein. É sak sézon son problèm, parske ou koné kan i fé fré la, hein, gro problèm, sa, i fo alé shofé. Ah. É kan i fé sho la, i fo alé in ot problèm, i fo alé refroidi. Bin, hein. Erèzman nou néna ke dé isi La Rényon, hein, parske imazine ke nou navé kat la, koman nou noré fé ? Ah, é si nout bann fèy té grèn, té pa bon, hein. Té pa bon, moin, sak flèr son sézon, té, ou lé, ah, oui. Ou la tout koni, la. Mé in jenn gramoun, man. In jenn gramoun. Lé bon, alor, pas amoin in ti kou le mikro o lidèr, mi sa koz èk li ankor, moin la, pou dir anou konmsa, se ti morso la, sé, i parl de koi, la ? Konm i di, i parl le koté nasion. Voilà, i parl le koté malbar, La Rényon na malbar, na maoré, na le, bin, le bann kaf ki fé sèrvis kabaré isi. Ah, ouais. É na pa in ti zorèy la, non ? Non, parske nou koné pa. Laba, laba, la, nou, azot ankor. Non, bin, apré, na le mélanz. Apré, zot i pé vnir, hein, pa de problèm. Bin oui. Bin, na pé vnir, bin, de tout fason, sa, sé in afèr, la port lé ouvèr, i akèy tout demoun. Vien manzé, vien boir, vien dansé. É voilà. Ouais. Donk, sé in moman de partaz sirtou. Lé bon, alor. Mèrsi bien. Nou va ékout sa tout de suit, alor. Lé bon ? Alé, lé parti. Ma la di bébé, mi sava laba la rivièr. Laba alé, alé, rès la mèm, fo pa ou sava. É ma la di bébé, mi sava laba la rivièr. Laba alé, alé, rès la mèm, fo pa ou sava. moi d'novanm, mon zanfan, rant dan la kaz avan 6 èr. A pou nou moi d'zanvié, sava la rivièr, na mové tan zanfan. Toi moi d'novanm, mon zanfan, rant dan la kaz avan 6 èr. A pou nou moi d'zanvié, sava la rivièr, na mové tan zanfan. I sava la rivièr, na mové tan zanfan. Sava la rivièr, na mové tan zanfan. Li sava, li sava. É li sava, li sava. É li sava, li sava. É li sava, li sava. Oh, li sava, li sava. É li sava, li sava. Oh, li sava, li sava. Zistoir moi d'novanm, mon zanfan, rant dan la kaz avan 6 èr. A pou nou moi d'zanvié, sava la rivièr, na mové tan zanfan. Nou lé ankor la, nou la rovni, in, pi sa, rofé in ot morso, i apèl La Source, la, mé avan alé fé se dernié morso la, parske nou ariv dan la dernièr parti de lémision la, in, mi vé bien konèt in ti pé se group la, kosa son devni, kosa sa fé, in, èske li na 10 an déza li égzis, sé vré, in, mé dan 10 an ankor la, nou rotrouv ali ankor la, bien, néna dé shoz a fèr, néna dé nouvèl shanson, dé nouvo morso ki sa mèt an plas, dé nouvo instriman, dot pèrsone ki sa rant dedan, mi koz in bonpé, eskiz amoin, aswar la, mé i fé plézir amoin kan mi oi azot. Donk, di kou, sé pou sa mi koz in bonpé. Alor, di amoin, sé koi le projé de... Té, bin, néna, déza dan lé 10 an la, nou la fine fé in promié album, mé apré, nou la té dan in périod Covid, donk, koné koman i spas. Bin la, mi pans ke dan lé zané i suiv la, mi pans ke nora pétèt in ti album va arivé. Ouais. Mé an tou ka, la, nou lavé fé nout ti klip, La Source, zistoman, le son ke sa ni apré. É bin la, mi pans ke pétèt nora in zafèr ariv, nou gingn pa di plis. Ouais. É pétèt in ti featuring osi. In ti featuring. Maloya featuring. Oh, ouais. Mé mi gingn pa di azot èk sa, zot va oir sa bientô. É sera klipé tout. Ah, donk, bin, an tou ka, nou èspèr ke Kanal Austral sera in dé promié a oir zot klip. Bin, mi va ni oir o promié, zistoman. Lé bon, dakor, alor, lé bon, dakor. Ou koné ke shé nou, zot lé le bienvenu. Oui, oui. Bien sir, in. Bien sir. An tou ka, mèrsi bien, mèrsi pou tout zot sa i fé, in. Mèrsi de port o lé koulèr du maloya. In, parske le maloya la été sèrt inskri o patrimoine mondial de l'UNESCO, mé si sé pa zot ki port ali la, in, é bin, la poin pèrsone pou port ali, in. Oui, oui. Parske aparaman, li doi èt in pé lour, parske néna in pé banna la sort déor, la arivé isi, la di konmsa, sa port le maloya o, mé ziska zordi la, in, mi oi rienk bann jenn konm zot la, la ropran le flanbo é ki ropran o é for le maloya de La Rényon, in. Voilà, in. Bon, an tou ka, mèrsi bien. Bin, mèrsi aou déza akèy anou zordi. É an tou ka, nou la pas in bone soiré ansanm ou. Mi èspèr azot osi la pas in bone soiré ansanm nou. É nou rotrouv bientô avèk kèlk sirpriz. Alé, bon, alor, mèrsi bokou. Le group i apèl KMN Maloya. KMN Maloya. Alé, donk, in ti mo pou dir, Léa. Ah bin, di amoin in ti kou la. É big up Kanal Austral. Ah, ou gard télé, ou ? Mé bon. Bien sir. Mèrsi bien. Ah oui. Mèrsi. Big up, mésyé Jean-Claude Coindin. Manzé lé bon, lé gars, vien gouté. Vien gouté. Mé apré, si na foul isi, koman mi fé, moin ? Ah bin, na jéré, nou va ni, nou va ni, mé lé gars, vien azot. Ok, mèrsi bien. Alé, à bientôt. Mèrsi, bonne soirée. Nou rotrouv tout de suite azot sur scène avèk sèt shanson i apèl La Source. Sé bon ? Alé, à bientôt. À bientôt. Oh, in kaf mouyan, bann ou la fé pou moin. In sapo avèk la pay koko. Oh, in kaf mouyan, bann ou la fé pou moin. In sapo avèk la pay koko. Oh, koman sapo la pay donn malèr sa. Sa wi la pa malèr pou zanfan. Ou a pa Bondié, kroi pa li do. Ou a pa Bondié, kroi pa li do. Eh, ou a pa Bondié, kroi pa li do. Ou a pa Bondié, kroi pa li do. Eh, ou a pa banna, kroi pa li do. Ou a pa Bondié, kroi pa li do. Eh, ou a pa Bondié, kroi pa li do. Ou a pa Bondié, kroi pa li do. Oté trakas pa rotourn pou li. Trakas pa mon zanfan. Sèt la fé pou va rotourn. Eh, trakas pa mon zanfan. Sèt la fé pou va rotourn. Eh, trakas pa mon zanfan. Sèt la fé pou va rotourn. Eh, trakas pa mon zanfan. Sèt la fé pou va rotourn. Eh, trakas pa mon zanfan. Sèt la fé pou va rotourn. Eh, trakas pa mon zanfan. Sèt la fé pou va rotourn pou li. Trakas pa mon zanfan. Sèt la fé pou va rotourn pou li. Trakas pa mon zanfan. Sèt la fé pou va rotourn pou li. O mémé la di amoin, sové ma zanfan. Ma trap sizo, ma koup ou dé koté. O mémé la di anou dé banna. Sové fine mayé zanfan. Ma trap sizo, ma koup ou dé koté. Oté fanm gayar, wi, na poin bonpé kafriné. 1er zanvié dan Plato Bwa Rouz, milié de lané sé vis kabaré. 1er zanvié dan Plato Bwa Rouz, milié de lané sé vis kabaré. Eh, 1er zanvié dan Plato Bwa Rouz, milié de lané sé vis kabaré. 1er zanvié dan Plato Bwa Rouz, milié de lané sé vis kabaré. Eh, 1er zanvié dan Plato Bwa Rouz, milié de lané sé vis kabaré. 1er zanvié dan Plato Bwa Rouz, milié de lané sé vis kabaré. O zaza, kèl tan